ngagayat kumaha jelema ajengan di kurungan kos kecrik ajengan tuluy digebugan ajengan jelema bodoh ieu ngomong teh polos marokanana batur nyarah kitu si eta geus nyaho kitu ka ditu nu disebutkeun ku Rasulullah ku sagala rupa teh kapanggih ku jelema-jelema ahli zikir padahal bodoh. Baik, masuk hikmah 10. Kenalah tong udag-udag tamat ke tamat-tamat kulogat teu. Al a'malu suwarun qaimatun. Suwarun baca. Al a'malu suwarun qaimatun wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Fungsi ikhlas, kalimat inti surun raga. Lain suwarun. Suwarun. Berarti jamak dari surah ya. Suwarun. Qaimatun sifat muannas al jam'u muannasun. Kullu jam'in muannasun. Sakabeh amalan manusia. Ayuhas salik, wahai orang yang sedang. Tuh sapoh deui. Wahai orang yang sedang melakukan perjalanan ruh menuju Allah melalui 4 lapis alam, mulki, malakut, jabarut, lahut, mengolah diri, mengolah 4 lapis, ruh, jismani, ruhani, sultani, kudsi, ulah poho eta. Tiap-tiap rek asup kana hikmah ulah poho eta. Lamun poho eta poho deui jalan ka sarung ngaji hikam. Pan lalakonna ge keur ngomongkeun ieu. Dalam perjalanan belajar memperbaiki diri, melakukan perjalanan ruh menuju Allah, sungguh banyak gangguan. Berapa jutaan telah lanan. Arah genah ngomongna. Karek ngalaman gangguan 10, 20, 30, 200, 300, 1000, 2000 mah leutik keneh, cu. Ieu mah karek menang ujian 2 3 sike geus menyeng. Moal diteruskeun. Gangguannya berapa? Jutaan. Setiap tahapan gangguan. Yang disebut ikhlas bukan sekedar tidak riya, tidak ujub. Riya teu ikhlas, teu riya can puguh ikhlas, kitu ngomongna. Ayo. Riya teu riya ujub. Teu ikhlas, teu ujub can puguh ikhlas. Yang disebutkan ikhlas itu menyelesaikan perjalanan yang disebut dalam surat Kahfi ayat akhir. Nanti pode ayatna. Faman kana yarju liqa'a rabbi. Siapa orang yang ingin liqa dengan Allah, bertemu sampai menembus ke alam lahut gitu. Lain liqa arabi paeh engke geus paeh karek papanggih uluh yang bertemu nanti yang liqa sekarang, yang tidak liqa sekarang tidak akan liqa nanti gitu rumusnya Pak. Bukan begini mudah-mudahan orang kenging liqa Allah engke mudah-mudahan teu kaciku mudah-mudahan kieu objektif kudu objektif, bukan sesuatu yang kebetulan, ada rumus, ada aturan. Faman kana yarju liqa rabbi. Di situ tidak disebutkan waktu, sebelum mati, setelah mati, tidak. Kapanpun orang yang ingin liqa rabbi falyamal amalan sholih. Lakukan amalan yang benar sesuai dengan aturan syariat. Falyamal amalan sholihah. Tapi wala yusyrik. Dan jangan dicampur adukan. Terus wala yusyrik bi ibadati rabbihi ahada. Ulah aya ahad. Boro-boro ratusan ribuan hiji ge ulah anu ngaganggu. Itulah tembus ikhlas.
Semua amal baru berbobot, baru diterima oleh Allah bila ada sirrul ikhlas. Teu ikhlas macana ge wujudul ikhlas henteu, kudu aya sirna. Kudu aya lapis terdalam daripada ikhlas, baru amal kita sampai. Saya mau nanya, kalau bawa beras dari Sukabumi ke Jakarta pakai karung, karungnya yang bagus, yang bolong, apa yang tertutup? Oh gitu ya, bukan yang bolong. Sebenarnya sih kalau ditinjau daripada publikasi propaganda, lebih baik bolong loh. Apa dampak bolong? Orang tahu bahwa itu beras. Oh beras, iyo, oh beras. Tinggal atuh akang walau babeasna. Datang ke Jakarta tinggal karung ha. Tapi kalau ditutup, orang menduga apa beras, apa tanah, apa. Tapi sampai di sana utuh. Itulah gambaran ikhlas. Orang yang amalannya pengen diketahui orang, pengen disanjung, pengen dua apa, karung bolong itu. Datang kali itu teh tinggal rorongkong, mana sholat anak, haji anak, zakat saya tidak ada. Malaikat kunaon menang kieu apaan kohok. Karena kamu waktu hidup selalu ingin diketahui orang. Anda jangan berpikir bahwa kalau Anda ikhlas tidak akan terkenal. Ini yang mengganggu. Aduh, mun saya ikhlas, ulah kanyahoan, meureun jelema moal nyanahoan, saya jadi teu hebat dong. Ini harus ditindaklanjuti. Kalau Anda ikhlas, artinya ditutup serba karena Allah, semata-mata urusannya dengan Allah, tidak berurusan dengan manusia. Persoalan diketahui Allah tidak, utuh karena Allah, maka nanti yang akan mengumumkannya Allah. Lamun ku Allah mah sadunya di bejaan. Bapak maaf, beribu maaf, dengan hormat kepada kawan-kawan ulama yang lain, saya termasuk orang yang ditekan, didempet, disebut si jajan mat tolol lah, tetimu ngaji lah, si jajan macem-macem, disebarkan kabar kemana-mana si jajan maka bukina awewe lah macem-macem. Pokoknya kumaha carana supaya si jajan culas. Kata mah pesantrenna dileuweung deh. Ah paduli teuing curang. Amal malain ka jelema dunungan aing. Ajar we. Buktina poe ya. Ku Allah dibejaan salira. Tu euy. Urang diajar ngaji rasa di Nagrog bebarengan. Geuning sumping ka dieu pengersa. Hakikatna ku saha? Hakikatna ku Gusti Allah. Saya bukan orang ikhlas. Belum menjadi orang ikhlas. Sok gerak. Tong sok hayang-hayang teuing kapajah jelema. Mending ngasong-ngasong irung hayang terkenal di radio, di televisi, di koran dan macam-macam. Saya tidak larang itu, silakan hak Anda. Tapi jangan terobsesi dengan itu. Kita bukan entertainment, kita bukan artis, Pak. Tong hayang kapajah wae naon. Mending nepi heula ka Gusti. Ya. Itu obsesi kita. Jangan ingin keterkenalan, jangan. Sekali lagi di Nahdlatul Ulama, saya cuma dipercaya sebagai ketua naon teh kamari teh? Ranting. Desa Bapak Ketua Nahdlatul Ulama Desa Karawang. Tapi sekali belajar ikhlas, saya khidmat dan lain-lain, tekungsi sabarat tahun geus ngagurinya jadi rois di Jawa Barat, jadi perumus di nasional. Ku Allah kan, ku Allah sakabeh perkara nu digawean ku Allah lancar, mulus, bebas hambatan. Sakabeh perkara nu diugil-ugil ku maneh sesat, bejaan we siset. Qaimatun wa arwahuha, semuanya adalah fata morgana, semuanya adalah puing-puing tak berguna. Ketika ada ikhlas di dalamnya, nyambung ke Allah lah ikhlasnya tuh, gitu heulanan. Ketika tersambung kepada Allah, apalagi bebas hambatan, maka dia tidak lagi suarun qaimah,
tanpa nyawa, ruhnya pun ada. Hiduplah amal itu. Kahartos moesan. Yuk, orang berupaya naon. Jadi ikhlas teh kumaha teh podi? Nyambung ka saha? Malah ikhlas nu nya nama kumaha? Mampu melewati semua hambatan pahit, hambatan manis. Pak, hambatan lebih sulit hambatan manis daripada hambatan pahit. Hambatan pahit mah kudu bogodoge ka nyahoan. Aduh abdi diuji. Hambatan amis mah euy, naik pangkat, dihormat, terpuji, hati-hati. Disebutnya hujubuz zulmaniyah, hujubun nuraniyah. Penghalang yang bangsa cahaya, bangsa kehebatan-kehebatan, diijabah doa, dihormat ku jelema, jeung segala rupa. Itu ujian lebih besar daripada ujian pahit itu. Bejaan we kasararea. Paham? Nuhun. Lanjut. Hikmah 11. Idfin wujudaka fi ardil khumuli fama nabata mimma lam yudfan la yatimmu natajuhu. Tuh kelanjutan dari tadi. Ikhlas itu terkait dengan nomor 11. Idfin, kubur dirimu. Kubur. Fi ardil khumul, dalam ketidakterkenalan. Al-khumul al-musyabah bil ard. Bijamil istiwa fikul atau bijamil wus'ah fikul. Kubur dirimu dalam ketidakterkenalan. Sing atoh mun amal maneh teu diakui batur. Terus terang. Saya merasakan sebagai ketua umum Majelis Ulama, sebagai suriah Nahdlatul Ulama, mineng gawe urang teu disebut-sebut heuh. Malah urang kalakah digogoreng. Andai kan tidak belajar hikam, nyeri hate, matak pinah ka Muhammadiyah euy. Terus terang. NU Sukabumi pengen punya kantor, nganyuk tanah. 400 juta hutangna. Padahal boga MWC sabaraha? 47. Boga ranting sabaraha? 338. Hutang 400 juta. Wah, dah ajangan jajan hayang nage nyangakeun ka ajangan jajan. Aduh, meniripu. Mayar hutang sebulan 16 juta. Ku sorangan. Keur urang diputih kalakah dipahido deui disalahkeun ku itu ku ieu. Eta. Tapi hadena diajar hikam. Ari diajar hikam pan idbin wujudaka fi ardil khumul. Sok. Mending kana hirup diremehkeun batur, meneh kana hirup diinjak batur, meneh kana hirup dianggap tidak terkenal. Tapi jangan lupa manakala keridhaan Anda sampai kepada batas tertentu, Allah nanti bakal nemongkeun diri maneh. Tapi tong hayang, tong naon? Tong hayang ditemong. Kartos saya nama. Cing loba. Oh, hati seorang salik sering ingin terkenal. Baca itu nako. Tinggal apa ya? Didinya cicing. Masalah hati seorang salik. Hati seorang salik sering ingin terkenal, yakni ibadah kita, kemampuan kita ingin diketahui orang lain. Sering diekspresikan dalam kata-kata maupun sikap, padahal bila kita yang memasyhurkannya, hasilnya hanya sampai pada keterbatasan daya kita. Tetapi bila disembunyikan dan sampai kepada Allah, maka Allah yang akan memasyhurkannya. Kata sok weh deui ru kade. Weh deui. Bantuan ku Ibnu di dieu. Keur maca eta ku Ibnu. Maca ieu nya bantuan. Ngirit-ngirit tenaga. Baik hadirin. Tas pahamnya? Kapaham ya? Jadi semangat harus tinggi, kerja harus kerja,
keras ibadahnyaan, tetapi jangan pernah ingin diketahui manusia. Baruk jelema nyahunkeun bae asal ulah ku urang. Lihat Sirajut Thalibin, Syarah Minhajul Abidin. Imam Ghazali mengupas ikhlas. Ada seorang masyarakat yang ke tanah suci Makkah. Pulang dari Makkah, selain daripada ibadah haji, bawa oleh-oleh, bawa peralatan, biasalah baneja, baki, gelas dan lain-lain. Setelah lama bertahun-tahun, datanglah tamu, teman orang yang sudah haji tersebut. Si temannya tidak tahu bahwa orang ini sudah hajian. Ngobrol, ngaler ngidul, biasa ketemu teman lama. Si haji sudah gatel. Hayang nyebutkeun aing mah geus ka Mekah gitu. Nih yang saya angkat. Sikap padahal bila diekspresikan dalam kata-kata maupun sikap. Hebat juga si haji ini. Dia mengatakan pada istrinya, "Umi, sini." "Ya Pak, ada apa?" "Ini teman lama saya jamu." "Ya Pak, itu loh pakai baki yang dari Mekah tuh." Gimana? Ku atuh boga kahebatan teu kanyahoan batur. Bahasa kata-kata biasa kita, orang Sunda loba nu ngomong. Aya akang mah teu hayang kanyahoan batur. Kamari aya nu ngenta bantuan, ngenta awi 100 leunjeun dibere ku akang teu loba omong akang. Ajengan kamari rek ngawinkeun, ku akang dibantuan 2 juta teu loba omong akang. Hanya eta bieu naon atuh. Ini bersilat lidah, bermain-main. Tidak berhikam itu, tidak marifat itu. Dianggap Allah teh cileuhan. Gusti teu nemponya henteu cek Gusti. Naon sababna hudang hees. Cileuh sagede peureub aing teu neuleuh ka sia. Memangna Allah teh aya cileuhan. Bersilat lidah, berbelit-belit. Tujuanana tetap amal hayang kanyahoan batur. Itu adalah karung bolong. Karung. Yuk, sama-sama belajar. Saya belum bisa, tapi lumayan tahu. Ayo mah, anyar keneh kejadian, Saya bolehlah ngangkat sedikit. Pengurus wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Barat sedang membangun kantor. Kalau tidak salah baru habis 3 miliar. 2 lantai, perdeping beton. Masuk lantai ketiga. Waktu Harlah NU di Jawa Barat, semua yang menyumbang di atas 10 juta ditulis namanya dalam prasasti. Profesor Anu, Pak Jenderal Anu, Pak Anu. Saya ada di situ karena saya Akwan, Pak. Akwan dan Rois Jamiah Thariqah. Alhamdulillah. Dari sederet nama ngaran jajanan. Padahal orang kita ngiluan. Malah asana rada gede. Kalau tidak belajar hikam, saya pasti marah di situ. Hei, panitia, kok nama saya nggak ada sih? Atau saya nyuruh orang ya? Nyuruh siapa? Bejakan. Nya dewek tidak asupkeun. Pandewek ke 150 juta nyumbang teh. Hadina diajar hikam, nerei ludah pait. Nah tungtung letah ari ngaran AA eueuh motor wasin panitia. Tapi kan idpin wujuda ka fi ardil khumur. Balik we ka dieu. Ingang manakiban ka ditu deui setiap tanggal Sabtu akhir kan saya ke PW sekaligus manakiban. Ai di tempo deui teh jadi aya ngaran teh. Ting diomean ting punya iku malaikat mah.
Tak model-model gitulah, pasti sering mengalami kan. Kita berjasa pada orang, menolong dia waktu miskin, menolong dia waktu sakit, menolong dia waktu ada masalah. Tapi dia kacang lupa kulit. Bagaimana kita sering mengingatkan, lu jangan jadi kacang lupa kulit lu lupa jasa gue ya. Hikamat tong kitu keun bae. Justru kudu atoh lamun karung bocor dikaput. Jadi teu kanyahoan urang. Ada niat yang ikhlas. Hegara rasakeun ku sorangan teh. Dalam pergaulan sehari-hari Anda bagaimana? Rasakan sendiri. Setiap amal yang Anda tujukan kepada Allah akan sampai kepada Allah dan sampai kepada manusia. Setiap amal yang Anda tujukan kepada manusia akan sampai pada manusia, tidak sampai pada Allah. Wali Songo terkenal sampai sekarang? Apakah mereka ingin terkenal? Tidak ada. Sugana engke anak incu aing ngahargaan jasa aing, tidak ada. Tidak ada. Ikhlas. Salat ikhlas, sedekah ikhlas dan naon ikhlas karena Allah. Yang disebut karena Allah itu langsung ditembuskan kepada Allah karena Allah itu. Urang mah karena Allah teh lamun nawaran daang nya, hayo karena Allah lah. Kenalah jeung kurupuke karena Allah nya. Itu nu karena Allah teh nu nyuguhan apa nu daang. Jadi tibalik. Maneh nu nyuguhanana sing karena Allah, nu daang mah insyaallah teu karena Allah ge teu boleh. Maaf. Ya lumrah itu. Sudah lumrah begitu. Mari kita perbaiki sedikit-sedikit. Masuk. Ma nafa'al qalba syai'un misla uzlatin yadkhulu biha midana fikratin. Ayuhas salik. Wahai orang yang sedang ngan poho ari maneh. Wahai orang yang sedang melakukan perjalanan ruh menuju Allah, minimal sakitu salik teh. Ak ditamahan melalui alam mulki malakut jabarut saha teh? Urang mana? Nu mana jelema mana? Pantes pantar maneh ngalaksanakeun kitu? Nah gitu, jawab pantes jan, pantes tong ngahina sia ka aing jan gitu. Lagi abdi mah pimanaeun teu pantes jadi teu tulus tungtung. Balikan deui, ayuhas salik. Wahai orang yang melalui naon? Lampu. Nyeun panitia di hiji. Ya we. Tuh, jadi caang katanya huntuna. Ayuhas salik, wahai orang yang melalui saha urang mana nu mana jelema mana pantes pantar ente cih emer butut euy disada cenah capit coplok disada di pulungan daor nurutan saha Sayyidina Umar, Ibu Rabi'ah Hadawiyah dan lain-lain. Mantan lah memperbaiki diri. Mana fa'al qalba? Tidak ada yang lebih bermanfaat untuk kalbu seseorang syai'un. Apapun habis. Mithlu uzlatin, seperti uzlah. Jadi bicara uzlah jangan digonjang-ganjing tanpa ilmu, tanyakan pada ahlinya. Sudah dialami oleh para ahli bahwa salah satu upaya mempercepat perjalanan ruh menuju Allah adalah uzlah. Yang suka ke gunung banyak sekarang, yang masuk ke makam-makam wali banyak sekarang, tapi tujuannya bukan wusul. Tujuannya yang kebayar hutang.
Tujuanna hayang salamet tina tuduhan, atau tujuannya ingin apa itu balas dendam, sakit hati dan lain-lain. Kadeah. Yang dimaksud uzlah di sini meluangkan waktu khusus. Apa mau 1 jam, 10 menit, 1 menit, 1 hari, 3 hari, 40 hari, berapa hari, dengan tidak menerlantarkan keluarga. Ya, jangan sampai mengejar-ngejar satu syariat mengorbankan syariat lain. Jangan. Aturan syariat sudah ditentukan. Bapak-bapak kesini hari ini uzlah ini. Mapoe kanagro, uzlah. Apa yang dilakukan? Yadkhulu biha midana fikroh, masuk ke medan pemikiran, memperbaiki pemikiran, benang-benang kusut diperbaiki, dilurus-luruskan. Bisa uzlah tolab ilmu bersama pembimbing, bisa uzlah tafakur sendiri. Ya. Pekrek nyokot di mana? Tong beak wae dipake ngalajur nafsu. Tong beak wae dipake nuturkeun kahayang syahwat. Sediakan waktu. Tidak mengganggu bisnis, tidak mengganggu aktivitas, tidak mengganggu keluarga, tidak. Ulah beak wae dak itu pan abdi mah sibuk pan dak kasibukan mah. Kumaha dijieunna? Pegawai negeri bisa cuti, ada aturannya. Tentara bisa cuti, polisi bisa cuti, apalagi kita orang swasta. Ya. Medan fikir. Perbaikan pemikiran. Apalagi kalau sudah masuk kepada tawajuh. Tawajuh tembus kepada Allah. Di omeanana langsung ku nur ilahi. Cahaya Allah. Saur pangarsawa marasa Allah. Sirrullah rasa Allah teh. Lain Allah boga rasa ngaletak asin lain. Sirrullah. Rasa dalam arti rahasia Allah. Nur Allah. Berai berpikir. Kalau orang banyak menyanjung saya, pemikiran ajangan jajan luar biasa. Innalillah jadi gitu, ruh jadi gitu. Hasil belajar uzlah itu. Sadiakeun waktu khusus ibadah. Hampura kadang-kadang kuring da jelema butut kudu diparaban wae nafsuna. Bosen salat sunat di musola ngeser kaburuanan. Kadang-kadang di dinya tanah rada belok ngagaduk diajar salat. Aku mah we da nafsu ana mah itu di waro mah sok bedegong deh. Kadang-kadang init ke Cikunul, init ke Gunung Gombong, kemana? Sediakan waktu. Lain jarah ngudag-ngudag keberkahan dalam arti kebeungharan wae lain. Lebih utamakan makrifat. Kemana? Rek diajar uzlah. Apakah bisa uzlah di pasar, di toko? Bisa. Walaupun badan Anda bersama orang lain, ruh Anda, kolbu Anda tetap dengan Allah. Eta geus unsur uzlah, Tapi jangan disebut uzlah hanya itu ya. Uzlah yang khalwat, uzlah yang memisahkan diri, tidak apa-apa. Ada bahasa yang harus diperbaiki. Sering orang mengatakan ketika disuruh uzlah, mau kemana Pak? Mau uzlah. Bu, mau uzlah. Ada apa? Ingin menjauhi manusia. Supaya tidak terganggu. Sombong itu. Kalau ditanya, Kang kemana? Bade diajar uzlah. Aya naon gitu supaya abdi teu ngaganggu batur gitu. Filosofinya filosofi kepompong. Nanti disebutnya cacaka. Yang tadinya apa teh? Ulat, hileud. Hileud rata-rata mengapakan orang. Lalu dia masuk ke apa? Kepompong, membalut diri, bergantung hanya pada satu benang. Digonjang-ganjing angin kemana-mana. Pasrah weh. Lama-kelamaan keluarlah dua apa? Itulah ilmu dohir, ilmu batin. Karena itu ngadeg nu nganggo serban bodas. Tuh anak muda, berdiri Anda ya. Menghadap ke sana.
Tak tinggali dina dadana ya naon tah? Gambar kukupu, malik deui ka dieu, Cuk. Malik ka ditu, Cuk. Ibu-ibu melihat enggak? Kenapa Suryalaya mengambil gambar kupu-kupu? Pendidikan sakitu gedeuna kukupu, ke kupu-kupu. Mana? Ieu teh hileud, tadina teh tukang ngateulan. Daur ulang nyaho. Ketika keluar sayap ilmu zahir, ilmu batin, dia terbang menuju Allah. Urang daftar yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai kupu-kupu, jadikanlah saya murid kamu. Alah, cenah aing balik ti nagrog jadi murid kupu. Paduli teh da kabeh ge guru. Anjing najis. Najis. Boleh dimakan? Kalau terkena basahnya pada badan harus berapa kali? Salah satunya pakai saking apanya? Sinaon. Maukah Anda jadi murid anjing? Tak itu, kudu mau. Lihat dalam Sapinah, syarah Sapinah, 10 sifat anjing yang harus diikuti oleh manusia. Antara lain, heesna tara bebeakan. Dia tidur dalam keadaan siaga. Kretek-kretek, celina kayak gituan. Siaga. Urang keur hees nurutan anjing ah. Tong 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 tahajud. Murid anjing teh. Najis tetap najis, syariat harus dijaga, jangan mentang-mentang tarekat memangku anjing ulah. Hati-hati ini, banyak yang jeblos loh. Kalau tidak dibandingin dengan syariat yang benar. Di sini penting dibimbing NU, Majelis Ulama. Jangan lepas dari NU dan Majelis Ulama kalau Anda pemegang tarekat, supaya itu jeblos. Sayang tuh di Sulawesi, lebaran sok teu heula wae tah tarekat Qadiriyah Naqsabandiyah. Jadi ka bawa urang pajarkeun urang kayak kitu teuing urang henteu. Sauleuseuna TV ning selalu lebaran teu heula. Nah naon teh laku mung teuing nurut ka Menteri Agama situ. Aduh. Pernah melihat anjing genut? Tah ya. Anjing mah dengkeng gawe. Sok mana anjing genut dah. Kebo genut bisa, sapi genut bisa, anjing mau. Kecuali hamil ya. Nah, piraku aya hamil kudu di luar. Aduh Gusti, pareng kudu. Sakalian lah, mumpung deket, anjing mah deketnya jeung Bagong ha. Hati-hati ngomong, hati-hati. Ajajan murid Bagong. Murid Bagong. Saya pernah berguru ka Bagong. Kumaha jangan kita berguru ka Bagong. Ente datang. Wahai Syekh Bagong, ente. Saya sedang diam di depan rumah Kacecep. Kan sini dekat hutan ke sana. Banyak yang berburu. Karena babi diburu, babi hutan, maka si babi pontang-panting, lari semaunya, masuk ke pesantren. Masuk ke pesantren, masuk ke kelas, nabrak kaca, buah. Masuk ke kelas. Cek nomoro, woi, biasa nomoro. Bedog, bedil jangan sampai. Saya katakan di depan rumah, stop, ini kompleks saya. Saudara tidak bisa masuk ke kompleks saya. Duh, kos nuheuh aing. Teu bisa asup batur. Dicoba ku anak ngawangkong ku kolbu jeung si Bagong. Maaf, kira-kira Anda merasa memandang itu salah, jangan diikuti. Kan bayi mas saya sorangan. Assalamualaikum. Tasawuf ya. Wahai khinzir, ukhruji. Keluarlah dari kelas. Sebut saja kebetulan, ting memang nyambung sugan kalbu anak jeung manehna. Keluar dari kelas. Idhabi ila shimal. Berangkatlah kamu ke selatan. Ngagidik mereka itu.
Apa ilmu yang bisa diambil dari bagong? Ilmunya ilmu salah memang. Di mana ker ngaberung tara beunang dipenggolkeun. Sifat ngaberung eta teh ngabagong ngaran. Jadi orang Minang bagong sia, ayeuna mentok bagong sia, bagong aing gitu ayo. Coba ngomong, anjing aing. Bagong aing. Balik di Nagreg jadi beda ngomongna ke. Tong kitu sia bagong aing ceuk atuh. Asa beda nu ngamek teh mah euy. Oh hikam ieu mah hikam. Firaun batur urang Firaun. Heuh bener ayeuna mah pokona sakabeh kagorenganna bak-berkeun ka urang. Nu panggorengna teh saha? Nu alus saha? Tak kitu jadi batur eraun ke. Lain kieu datang ka imah, tah salah. Cek batur ye, salah kos teh nyaho anak sia badog ceuk. Anak sia tukang mabok. Orang lain bisa bicara begitu. Saya murid kucing, Pak. Naam, ana tilmidul hirrah. Wa min masyayikhi al-hirrah. Di antara guru saya adalah kucing, Pak. Alah, jangan jajan mungkin ngaco itu hikam teh kumaha cicing maneh. Saya pulang dari Pangersabah, dari Suryalaya. Rumah saya baru sepotong yang diisi Haji Aang sekarang. Ketika saya masuk, makanan sedang diacak-acak kucing. Bijil, bodohnya jajan. Ngajar sih, belagung sih. Saya ambil pemukul, gebukan ku si kucing. Tapi kenapa ke dalam kalbu ada sebuah perasaan? Apa begitu orang belajar zikir terhadap binatang? Saya mohon maaf pada si kucing. Maaf kucing, maaf. Alafu minka ya hirrah. Maafkan saya wahai kucing. Jangan-jangan ini kata jurumiyah, alamat rafa. Bukan tanda sombong, barangkali tanda peningkatan tingkat. Jangan-jangan saya mencoba. Assalamualaikum ya hirrah. Uluk salam ke ucing. Assalamualaikum. In kunta alamatan. Kalau engkau adalah totonen, tanda dari Allah melalui guru mursyid. Ijlis indi. Duduklah di dekat saya. Diam. Sebut saja kebetulan. Ya, sebut saja. Wa in kunta alamatan. Kalau memang pertanda, fadhkurillah. Dzikir ke Allah. Sebut saja kebetulan, kepalanya bergerak. Murid ucing, uyuhan sararamo, jelema. Setelah dia bergerak, saya katakan, idhabi, lepas, berangkat dia. Kucing tersebut sampai mati selalu menghormat saya dan tidak pernah mau makan di rumah saya. Di mana anak datang di mana-mana ngajemput saya tahu. Begitu dia meninggal, sabodorek disebut ngacapruk ke si jajan. Saya urusi seperti manusia. Saya tidak mandikan, dibungkus kulawan bodas, dipenem sakumaha biasana. Guru saya. Saya beri nama dia si Domah. Tapi Domah kurang enak, Domah. Maka diambillah kata gegetna dom-dom. Dom-dom. Kecik. Dom-dom. Kecik. Sebab dia domul murid li syekhi. Penggabungan antara seorang murid kepada gurunya. Saya datang ke Suryalaya. Abah aya ucing, heueuh. Urus cicing istiqomah. Aya hartian kabeh ge. Urus cicing mana sing istiqomah ngamalkeun. Izin Allah, saya diberi kitab fotokopi Al-Anwarul Qudsiyah Imam Sya'roni. Saya simpan di lemari. Lalu ketika saya ambil kitab itu, tangan ini membuka, plak. Kitab itu sudah 1000 tahun yang lalu Imam Sya'roni. Di dalamnya ada waqala Abu Domdom. Di jerana aya kalimat salah seorang masyaikh berjama Abu Domdom. Are kumaha nganilaina nu kitu mah geus tong pikiran capek. Saya kitu nu kitu. Ieu teh guru wungkul.
Jaher guru, belut guru, bangkong guru, tangkal jauh, caringin guru, jujukutan. Coba ente aikir liwat salam hekaranjeuna kana tatangkalan. Assalamualaikum. Nah hate we nah hate curuluk cipan. Tah eta mah. Lain ceurik kasenian dipengaruhi ku musik, ku nanaon. Maaf ya, ada kelompok yang begitu. Baik-baik aja lah, saya setuju. Tapi pan ceurikna ge 15 poeun heuh. Geus tidinya ge leupas deui leungit amalan Allah. Begitu, Pak. Mana fa'al qalba syai'un mithlu wajlatin yalhulu biha maidana fikrah. Tafakkur. Tidak ada yang tumbuh tanpa kesaning Allah. Semuanya kehendak Allah. Di sana ada Asmaul Husna, di sini Asmaul Husna. Sambungkan asma Allah yang di sini dan yang di sana. Tong heran, lamun pangarsa Mama Adrai ngalakalapa tara ditaekan. Mama Adrai Ciaul incuna masantren di dia tuh. Mun ngalakalapa tara ditaekan. Cukup digerowane. Ngeluk tanggal kalapa. Di ala balik deui ka luhur celenge. Sabab asma nu aya di dia tersambungkan asma di dia. Itulah zikir. Itu bukan kehebatan, bukan untuk didemonstrasikan, untuk keperluan. Jangan heran Anda andaikan nanti, tapi jangan dikejar-kejar, awas, jangan stres. Ada yang stres, ada yang depresi, di luar tanggung jawab saya. Sok aya nu stres nu kieu teh jadi ngalamun ngahuleng asa nepi padahal encan, di luar tanggung jawab saya. Di sini tidak ada ajaran stres. Yang ada adalah bila mana mungkin saja Anda karena saya pernah mengalami. Dari satu tempat pengajian mau pulang. Urang teh telak tadi teh di Lemur Anu. Dari Lemur Anu ke Lemur Anu itu sekian kilometer, tapi kunaon geus aya di Lemur eta. Jangan heran itu. Itu biasa itu. Tadi disebut toy. Jadi lain ngahajo, ya Allah, deketkeun Mekah ka abdi. Abdi rek ngalengkah salengkah nepi. Lain kitu, action kikituan bari henteu teh. Ibadah. Keun bae Allah tadi teh kenaikeun Allah keun bae. Dekat mana antara Mina ke Mekah dengan Mina ke Jawa, ke tanah Jawa? Dekat ke Mekah 7 kilo, ke Jawa 10.000 kilo. Saya mau jumrah haji pertama tahun 93. Istri saya sakit mah, saya hipertensi, darah tinggi. Atuh leumpang ti tenda Muaisim, ke Muaisim 4 kilo leumpang igel. Cek batur, ajengan bade jumrah sugan kiat. Sampai ke mana? Ke Mina. Ke tempat jumrah. Manusia puluhan ribu, ratusan ribu tah. Ratusan ribu, Pak Haji Hamid. Saya sudah putus asa. Wah, mau bisa jumrah saya. Hega akobah deh. Jumrah pertama. Ingat butut-butut anak teh kelas metea panumpang dikir euy. Dalam ilmu zikir, dalam Anwarul Qudsiyah ada robitoh. Saya mau mencoba menyambungkan kalbu saya kepada guru. Henteu kakabah nu deukeut padahal imah Allah di dinya. Assalamualaikum ya syaikhi wa ya mursyidi ya waliyallah cekuri. Salam untukmu wahai Agisni. Mohon bantuan barangkali ada izin Allah. Teu ngatur Allah henteu. Terbukalah orang yang ratusan ribu 2 meter. Kosong 50 meter sampai ke jumrah. Saya katakan ini mimpi apa bukan? Pak Jajan membicarakan rahasia, tenang. Doakan hati saya ikhlas. Tidak untuk dipuji oleh Anda. Itu benar lain. Benar kosong. Cuk. Pluk. Pulang liput deh. Agungnya zikir. Agungnya hikam. Tapi ulah mudah-mudah nu kitu. Datang ka ditu, assalamualaikum ya wali. Teu daekeun euy, kan baik. Karena ini bukan ilmu main-main.
ada studi banding, ada studi kelayakan dari langit. Layak tuh saya dibantu. Kalau tidak layak tidak terjadi karomah itu. Paham ini mah? Mungkin orang seperti kita kecipratan karomat. Itulah omongan kita. Kalau kita berdoa diijabah, bahasanya anak ngadua wali liwat. Saya berdoa ada wali yang lewat, jadi ngiluan ke ijabah. Urang mah teu pantes diijabah. Teu pantes keluar biasaan dari kita. Mereka lah. Yuk istiqomah amalkan zikir. Sekurang-kurangnya berapa tiap habis sholat fardu? Di sini anak kecil, anak ibtidaiyah zikir sama. Ngilu sararea matakna. Muni hese neangan masjid nu daek zikir 165 tas salat di masjid jalan can. Sabaraha siki mana jalan. Tas maghrib make la ilaha illallah 30. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beri nempo cak-cak cak-cak montok pisan. La ilaha illallah, cak-cak ngarontok reungit. La ilaha illallah, nyamuknya habis 3. La ilaha illallah. Bagus jelek dikir begitu. Tak gitu, ulah sok nganggo goreng batur loba musuh. Musuh hiji loba teuing sobat 1000. Jangan dijelekan, sae daripada tara. Ngaming orok na ilaha illallah, na ilaha illallah. Bagus jelek? Daripada panghe, heung pada panghe, bang bung bang. Bagus jelek? Bagus daripada dibanting. Kade geus ngaji hikam mah. Salagi masih kena aya jalan ngaluskeun batur, aluskeun batur teh. Pak, saya mohon maaf di Sukabumi kurang menemukan guru-guru akhlak. Kalau saya di Suryalaya saya memperhatikan, bahkan dapat kabar, tapi bisa dipercaya. Aya preman hayang diajar dikir, nganggapna dikir teh ilmu kadugalan, kagagahan, kabeungharan. Datang ka ditu. Cenah ieu mah cenah tapi bisa dipercaya. Bah, saya pengen belajar dikir. Boleh. Tapi belajar dikir itu harus wudu dulu. Ya wudu Pak. Tapi jangan suruh sholat saya Pak ya. Gak apa-apa, gak usah dikir aja. Padahal dikir itu sholat tuh. Eta manisnya akhlak pembimbing yang mursyid. Mursyid semua Pak. Saya melihat bagaimana Syekh Rajab yang saya katakan, bagaimana Syekh Nazim, bagaimana Syekh Hisham, bagaimana Syekh Ali di sana membimbing masyarakat, bagaimana Syekh Asrori di Surabaya, bagaimana Syekh Bustom. So kabeh sebut, entong guru maneh unggul yang disebutnya. Gitu, bersama ulah nepak dada aing panghebatna. Tuh. Semuanya tawadu. Keun unak usuk sautak saeutik mah keun bae. Yang jelas mereka adalah levelnya level itu. Bagaimana pengasabah pada orang seperti itu? Jong wudu berangkat ke air katanya, ke jamban. Pulang masih kering. Pantu bisaeun wuduna. Bagaimana bahasa seorang sufi, seorang ahli hikam? Beliau mengatakan, da maneh masae, kamu ini orang hebat, orang enggak pernah batal wudu kamu ini. Rek batal kumaha da wuduna ge tarah. Itu bahasanya enak. Coba kalau orang begitu datang sama orang kayak saya yang belum belajar hikam. Hikam bener hikamnya. Saya mah gak pernah sholat Pak. Pengen bau jahanam saya mantau. Urang mah hayo mau ngomenu goreng. Daek narima nu alus hungkul. Ini penyakitnya. Akan kekurangan dia, akan kekurangan pengikut orang seperti itu. Orang gak senang sama dia, keras. Lunak, leles jejer lihat tali. Saya sampai dididik oleh beliau, ajengan kudu bisa ngusup, sumuhun, aduh ngusup mah bisa saya ge ngusup lele, ngusup jair. Paneta ajengan kedah leles jejer lihat tali. Saya dulu leles jejer lihat tali, ngomong yang bagus kata beliau, ai jejer teh awak sing getol salat.
Leles jejer badan ini harus rajin dipelengkungkan. Lihat tali, apa talinya? Kenur, nur cahaya ilahi iman. Sarengkak pola bacaun kabeh. Kenur, tungtungnya lagu-lagu saja, lagu-lagu cing cangkeling, manuk cingkleng cineten. Plos kakolong, bahasa tar bulan manuk cingkleng cineten tawajuh kana maha kawasa. Bapak satar bulan nang lepas tina sagabeh sifat goreng. Ma paisan tutungkeun. Nyahona paisan we teri. Ma orang-orang akan hangus masuk jahanam, keun urang balikeun. Balikeun deui ka surga. Jarero ieu bukuna eta bukun. Eta teh lain bahasa tukang reog. Jarero keun nu ngareog. Tapi di dalamnya ada rahasia-rahasia yang luar biasa. Ulah mah lagu naon teh wa? Pajol butut. Bermacam-macam lagu-lagu orang tua, siloka. Allahu Akbar. Baik hadirin, kita lanjutkan. Masih ada waktu. Ya, salit deh. Satu lagi. Jadi lah, yuk. Rek ka dieu we, rek ulin ka Mang Jejen. Sae ka Suryalaya tanggal 11, ka perguruan lain silakan. Anda gurunya dari mana, Meranggen kah? Jalur mana kah, silakan. Wong Syekh Lutfi pernah di sini. Habib Lutfi juga sama-sama dengan kami. Kaifa yasruku qalbun, ieu mah kudu keur engke peuting. Diayeunnakeun mah ieu mah bisi kurang pas. Ya, ada 4 rahasia di sini. Yang pertama adalah yasruku, terbit. Yarhalu, bangkit. Yadhulu, masuk ke hadirat Allah. Daqaiqul asrar, halusnya rahasia. Ieu mah kudu salse. Bisa jadi saputing engke ieu wungkul hiji. Wah, kumaha tamatna? Balik ke jeung ti ayeuna entak naon. Neken-neken ka saya kudu tamat mah. Kudu kaharti ucu lain kudu tamat. Namatkeun make ku Kang Ajengan Badrut. Tamatkeun, isukan ge beres ngalogatna. Laporan ke bapak, Pak tamat tah hideung kitabna. Kunaon kaseblok mangsi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma silakan siap-siap takjil. Insya Allah Umi menyediakan seadanya. Duka di mana takjilna? Neng, di mana cuk? Oh di ditu di lega mangga. Kintuangna di dieu nya. Cingiri we antrinya. Ibu-ibu palih ditu, bapak-bapak palih dieu. Ibu-ibu beres ka ditu. Engke diserang ku bapak-bapak. Baru di luhur beres, naik ka luhur lah keneda. Teu aya perbedaan di handap kerupuk di luhur kerupuk. Ajengan Hasan. Oke. Jangan Hasan. Kurang kalau kurang di luhur. Oh ya.